Iyo, tabe' lako ambe' sia indo' sola nasang. Ondong tabe' lako to sitaranak tongkonan. Siman lako to sitaranak kada' lan te nalili'i bua' kole. Sia tabe' lako pa'rannuanan. Te mai to nenne' dinai mekutana. Kalima'na te mai to nenne' dinai masikanna masiang. Ke denni te mai tang dilambi'na, pakatangngan dikaratuinna, ke bendanni te mai kalandona sangka', ke tunannanni te mai kalambunan kulla', susi te marassan la tarundunan bulo lan te allo totemo. Iamoto kukuai tabe' lako to sitaranak aluk, siman lako pa'rannuanan to sitaranak te mai tongkonan, pakatabe' lako to diposarong kalua', makalima'na to manarang untintingi buntuning tanetena, to dipolak-palak manatiku tondok, to sitaranak Lembangan, makalima'na lako turuan indo', turuan ambe', tu madandan ma'joren lan attu totemo, sia tabe' lako majelis gereja Kombongan Sallo, ondonganna lako keluarga, tena pebatang lembang te jona kamasussan, la tanda indo', la tanda ambe', la polo barra'na, sia mintu' tanda tiku. Kikua tabe' ta rapa' sola nasang, ta patunannang pa'inanta. Belanna susimoto patang maupu'na te la rundunnanni te mai ada' mangka naranduk bulu ala' te mai nene' diponene'. Sangka' mangka natanan tallang te mai todolo dipotodolo, belanna denganpa te mai pa'rannuanan lan te tangngana tondok, de nalili'i bua' kole. Pasusimoto ko belanna la kupopenggaronto' ri sidi' te jona sitetena indaran ada' la dipogau' lan te ma'allo totemo, belanna la diparandanganni lan alukna tibambangi te jona ambe', iamotonna la dipopenggaronto' lan attu totemo, sitetena la umpana'ta'i te mai ada' sia sitetena te mai aluk la dipogau' lan te ma'allo totemo. Iamotonna lako kamu turuan ada' te mai pa'palian pa'rannuanan lan te tangngana tondok. Tabe' tang la kulutu tombang randangan dipudukmi. Tang la kupasurrukkikomi ada', tang la kupatengkaikomi te mai kabiasan. Ko belanna susina to, mo tang aku te kombongna tang maluang ba'teng, nenne' tenna te la mipakilala. Ke denni te mai tang dilambi'na, pakatang tang dikaratuinna. Belanna sitetena lan indaran ada' ma'pasurruku lan te attu totemo, iamotonna la dipopenggaronto'mo lan te attu totemo, tu sitetena ma'pasurrukku, kumua mellindongmo duka sanda lindona, te tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songgo pemali. Belanna susimo ke denni te mai natambai Puang, to nauli' to tumampana to la dipakalando bonginna, dipatioton te mai tedong ma'bulu aluk. Kumua susimoto, indemo duka tu tedong ma'bulu aluk, dikua tedong sangrupa bulunna, tedong la dipasiria pandari bolong, la dipasitaranaka to ma'barata rakka'na, dikuanna torro paria, na unnisung pataranak lako pa'rapuan, sia torro paria lan te tondok, unnisung pataranak lan te lili'na bua' iban kole. Iamoto tu la tatanda tasikki, la tamanassai lan attu totemo kumua tilende' ia manik kalukkungna tedong. Ko digente'mo to kumua umpatumo ma'lalan ada'. Disanga to kumua ko diparokkomo lisu pala'na inde to dipamamma' dao te banua. Dadi ianna susito tabe' lako kita sola nasang kumua, ianna denganpa pole te nasanga to kumua ko tae'pa namellindo, ko diamoto tu disanga kumua ko kalekke' napopentoi. Na dikua duka lako kita sola nasang kumua ko inde tedong ma'bulu aluk, tedong sangrupa bulunna, tedong la dipasiria pandali bolong. Tang sundun ia mani pole ia tandana, tang upu' ia mani pale-pale sunna. Iamoto na dikua kumua ko na la napaganna' jo mai te mai solana, la napasundun jo mai te sangayokana, te mai tedong ma'bulu aluk. Ke denni pole te mai tandana tang sundun, palisunna tang upu' dio te tedong la dipasitaranaka pandari bolong. Iamoto na lako kita sola nasang, la tatanda manassaimi, mulanna tu totemo, la tatandamo totemo kumua, iamote tu tedong la dipasiria pandari bolong, iamoto tu tedong la dipasurruk. Bomi to o kain munina, tu kain lotongmu. Tedong la dipasiria pandari bolong, dipasitaranaka to ma'barata rekka'na, iamoto tu tedong la dipasurruk. Na dako' paka ke dako', ke mangke dipogau' te mai ma'lalan ada'na, misa'bu' tu kamu ambe', kumua apa la tasanganni. Iyo. Pendeta sisola Penatua Sidiakin, sisola Panggungan Sallo, tabe' lako Kepala Lembang, siman lako torroan kupoambe' lan te tondok, ondong lako te mai pa'rannuanan, to misungi tongkonan, kua tabe' lako kita sola nasang, la torroan ambe', la torroan indo', sia mintu' keluarga. Belanna susimoto, mangkamo na pokada pewara kumua, la tumengkaki' lako indaran la patiokanni te ada', situru' ada' mangka natanan te mai to dolo, iamoto tu la diangkaran lan te allo totemo, pakikua tabe' sisonda situka' itu damani. Belanna susimoto kumua, mendalaki' la palambi' te mai kada mangka nananna te mai nene' sia to dolota. Iya, ini mau kami taruhnya. Ulako tanda indo' te. Iya, tanda indo', tanda indo'. Iyo, pinter ya. Lako kasirondongan te. Iyo, kasirondongan to mate. Ale. Lalu lako keluarga almarhum Mama Tato te da'dua. Lako Papa Sandi te dua. Iya. Lako Nenek Rendeng te da'dua. Lako Papa Anike te da'dua. Tang bisa mempokada itu to mangla. Saba' yang dikua to mangla na senga' orang tuananna. Iya. Iamo yang pepatu itu nabenni tu pangkambi. Iya. Ambe' Ella te da'dua. Bapak Kembar. Lako papa'sela te da'dua. Jadi, iamoto tu kako' mempatu lako te patiran tallang. Jadi, mireken siaraka to? Iyo. Jadi, iatu tako' male 14, pa iatu patiran tallang 12. Pangaraku'na tu da'dua. Susito sambe' le. Iyo. Jadi inde mokomi ambe' mipokadai apa la tasanganni tinde patuan lan. 12 patiran tallang. Ya, jadi kusemangat tu kesempatan. Tang pitek-pitek kumale pa nakua ambe' doang, male ko song pokadai. Jadi, iate patuan lan, maleso tu dipokada nina. Cuma 14 tu tako' le. Iya. Jadi, disangai tulak bala tinde le. Iya. Disanga tulak bala. Iya. Daripada tentu diparampo, terus semangat. Puta bang men, mari jong men. Puta bang sule. Dete dong lo. Pasule bang me mai panto. Dako', patamai lo, pasi kepala tu. Masa utama tenanna tu, Pak. Ini anak dadian, Ya, jadi Iya.